Naam, watsungizi watukufu wa Comores Magazine, mo dalo rakarafikana, ba leo tsukana waziri mtukufu Houmed Msaidié, waziri wa yankiba na énergie. Ile rijue ridjise baadhwi za masuala, madhwamana ili umaruwali una mazirika wa Stars Media, kasi jua mana ntsini, babo rifikira mamkinishiya, rahimpara bwana waziri, kweli wa mabo jana hata mfaume naye. Asubuhi ya leo ridze amba pvontsi mfaume ka ukura yoka, be 5h27, ukura irengwa, maraya haivo ili umurve nafasi rongo ya majiani, mwananya waziri, monsieur le ministre, salamu alaikum. Alaikum salam. Sendelea na masuala yatru. Suala la mwando, waziri, sijua situdizao harumwa zimbwana za siasa, nyangu ili wa mara kama likoli, dzina lao wasiulikia, waika harumwa ezi kusi. Be kila ini wavavo harumwa yezi, be yezi uli yo kusi, wawe mengoni mwa wantru we itsangilia, we zungu, wa manari, resina hana mba uka directeur de campagne, wakati mfaume Azali Assoumani yakovotiwa, be izile lazima raia wengi wasena na wanyesa amba i bilan ya Azali pour l'an 2020 est tellement négatif. Maelezo ntsini watsopva maraya haivo ili unga olo ulo na yankiba ya 2000, à part ye covid na zavira, be pvwa ye gestion très, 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 très alarmante. Harumwa i. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Nafikiri kaya harumwa i bilan négatif iyo, ngadjoto, tia harumwa i négativité, ukaya hena mwezi we hifamu, walipva wasandere yao. C'est un droit, monsieur le ministre. Ah, sha wandru wakati izo zika ndziro, yo droit. Sha wakati zika ndziro. Apvo iyo déjà, nandzo ike clair ukaya wafanyao hazi walipvwa montsi. Eza pvili kapvatsi mndru tsaho kilo ya ntsohole pvanu atsohihundra. Ngupariso yo ntsohole. Kapvatsi mndru tsaho mafura atso yaparisa. Nguyapariso. Ha? Nguyapariso. Nguono ukaya ngasi harumwa chantier za ndzia. Ha? Ngasi harumwa chantier za madji. Ngasi na problème effectivement za ho mwenje, sha o mwenje nguo. E problème iliyo beaucoup plus Mwenje nguo, monsieur le ministre. Nguo, sha e problème iliyo. Kwa wakati mmoja wanangu watufanya usiku wa kamili wa unike o mwenje, usiku wa tsununike. E problème gestion yafungatsana na ndrongoo za husu ye mafura. Gestion ya hao wo. Naam, kalishindo hule mafura yani. Ehe, voilà, apvo iyo gestion. Apvo iyo gestion, sha tsuka apvo eze moteur kazitsi, tsuka apvo mafura kayatsi, ze moteur ngizo, e mafura ngayo. Donc, harumwa e bilan négatif iyo, harumwa wakati ikao, harumwa ntsi zindji, zaremwa ne covid inu, vraiment, économie itombe par terre. Mfikiri uka Komori, mengoni mwa ze ntsi ikao, zi résister harumwa choc ya covid. Zi résister ndo, na ze ndrongoo, na zendao dans le bon sens. Mimi mwami tsika mhara, wakati nakausoma ye projet ya budget ya 2021, ya ndzihu, rayere wa Conseil des ministres, ye projections zilio za croissance za 4%. Ze projections 4% tsika mhara, sha j'y crois maintenant. Mwamini ukaya ngatsushinda kwa. Malgré ya zigwagwa ze keneti na Ah, oui, izo pia, oui, oui. Ze projections izo ngizo réalistes, kweli ngatsushinda kwa sudia. Ah, namna ntsini, monsieur le ministre, voilà. Nipambia ukaya, l'économie jusque-là, yani, pvanu ulimengu ngwa en crise. En crise ha affaire covid. Sisi ngasi harumwa ulimengu. Ngasubisseo ze effets za crise mondiale. Mais, en même temps, i choc ya hatru hunu ketsi sawa. Alhamdulillah, ngaridisao, ngarendeleao, osoni ngarikuwao ngayo. Kadama kapvanu, kapvatsi crise, ndiyo, notamment, vo crise de l'emploi. Hein? Yo ngiyo très forte, la crise de l'emploi. Hein? Mashababi wendji wasoma, hakatsina hazi. Même si il propose, bon, hata secteur iyo, quand même, on a beaucoup de projets. Ngasina projets zindji harumwa entsi. Ra proposer mashababi wadji approprier. Sha iyo, ketsu résorber ye crise, hena mna sisi radjuhandza. Sha iyo processus. Kweli ngapvo crise upande u. Sha harumwa zila rambao demande fondamentale zaho wanadamu. Ndrongoo izo quand même, izo assuré. Ndo shukuru Mungu, ha, ba ngapvo walo harumwa udziro, y compris ntsi zenda hule harumwa ndrongoo za utajiri, ntsodjo renga exemple, sha ngwadjo huswami, mana kete kaula zundu vumbu wantsi, natsorenge Amérique. Hein, quand par jour on va jusqu'à comptabiliser 100 000 morts, harumwa ndrongoo za covid zinu, ya huyo ngaridjuwao tsena uka combien ze hôpitaux pia weza zi charge, au ngaridjuwao tsena uka ila production journalière, harumwa domaine zindji, ya huyo baisse d'une manière drastique. Katsi, alhamdulillah. Donc, ngwa hakikisho ka Uri ankiba ya ndjema harumwa ntsi. Hunu harumwa ntsi hatru, pour le moment, alhamdulillah. Nashukuriya, alhamdulillah, pour le moment. Hunu wandru walimi, walazimu walime, walowao, ngwalowao, kapvatsi ndrongo iwampesheo, hein, et cetera. E commerce ireprene, ireprene, parce que ngaronao harumwa e transport aérien, minimum par semaine, ngapvwandjiao 900 personnes harumwa yentsi, minimum par semaine, hein, na wendji warohao, hein, wendao harumwa ze affaires zahao. Ngapvo des coups, yaani, recevoir des coups, c'est sûr, puisque kariba ya muda mwindji, hein, rumobuwa, harumwa consommation, bien sûr, yo i recevoir, mais les choses reprennent, ndrongo za ukaya, ngazimikao espoir, ngazimikao, ngazo ndjema, ila objectif ya 4% ya fixewa harumwa ye budget 2021, yo tout à fait possible. Yo habari muhimu, ya lazimu itsi furaha wa Komori, 4%, e projection yafanyulwa, na ikao usahakikisha amba ritsushinda rizi. Mbono ha, manga Ah, voilà. Be ratsopvendza rireke nyuma mwa shitiku, msumise suala lululu. Izi taabu za mwenje zini zilatsia i daula kisaje, harumwa yankiba yentsi. Bon, d'abord, izo, effectivement, wo ndo umani wa hatru dashi. Ngadoka pvanu mwenje uhana pike, pike da kwa masiku. Unu Ndzuwani, quand même, wo masiku ngamhundrao mwenje. Mtsamdu. Naam. Plus précisément, Mtsamdu, monsieur le ministre. Mtsamdu ka Mtsamdu ba. Yantsi, iho ndiho lala, mahala. Ah, monsieur le ministre, wasizi pia suka directement uku harumwa mikabala ya mbali na mbali. Bon. Mana i réseau ya matangazo. Sha masiku ngapvahundrihao mwenje. Bon. Bese kwatsuenea wandru wontsi pia sha ngapvahundrihao mwenje. Ha? Wotasi, wodjuwa ukaya entre 7 heures à 7 heures et demie hata bese 13 heures, si mes souvenirs sont bons, nambiwa, ngapvo mwenje. Awambiwa ndrabo, monsieur le ministre, parce que juzi rifanya micro-trottoir harumwa matinal. Usiku udzima, yapvo, usiku udzima. Yapvo usiku udzima wari, effectivement, rangu tasa hata masiku, kodjaka mwenje. Kodjaka. Shezo nazo nambe, welewe ndro. Le suala, ilo tsi le sirikali, parce que pvanu mwenje unu ngohuziwao. Ngohuziwao maraya. Yapvo wandru wajereo omwenje, wajereo Sonelec. Que ce soit le directeur général, ou bien ma directeurs régionaux, wawo ndo walona des comptes à rendre à la population, harumwa le suala linu, hauka, hojere hindri. Ngandzo wadji assurer ka ngwaona emafura ya utosha, ngandzo wadji assurer ka ngwaona ze pièces. Pour le moment, ze groupes zilo hunu Ndzuwani, ngazendao jusqu'à 5, 6 mégawatts, izo za utosha Ndzuwani, sans problème. Quatre déjà, zo tosha, izo zo tosha, zi produise izo. Ehe, nge mana zitso produise hindri. Le suala uziso ende sa. Parce que iyo risarielewa ukaya rahunu ra Ngazidja, ema wajereo wafanya option. Wafanya option ya économiser par rapport au mwenje. Irudi hunu, ngapvo notre problème ilo ndziro. Na iyo tsena kaidjafikiriwa haku, no wandru wendesao. Donc, hunu ze compteurs zindji zo à disque. Donc, ze factures, c'est une fois consommé le mois. Mtsudjuwa pvala mois ou 2 mois. Ngono, 2 mois. 2 mois. Ngono, alors que, na Ngazidja, ezindji, ngufanyo prépayé. Donc, mapesa ngapvo zandji haraka. Mwali, c'est la même chose. Hunu ngapvo aspect. Troisième aspect, ze directions, plus particulièrement Ngazidja na hunu. Ingwafanyao hindri. Wandzo wadolipva omwenje, wadolipva le gashi, oui, gasoil. Au jour le jour, yo tsi mode ya gestion ndjema. Il faut trouver le moyen ya ukaya le gasoil uconsommeo, ngoihundro, parce que usawishiliana mfano na banki. Kangwadjo dolipva, halafu kwa hondo walipva. Shika ngwandzo au jour le jour, uhundre mapesa ngwendo warenge. Una yakini mashirika le Sonelec kwa banki yatsosubutu iwapva confiance. Bien sûr, unikwa confiance. Unikwa confiance na Exim Bank, unikwa confiance na wanu wa SNPSF, wanikwa na tiwaonu, puisque ngona malele, hono ngwayalipva. Ngono, iho ndo ushiliana ukaya, voilà, ngami na besoin tant de litres za gasoil par jour, ushiliana ne banki, wo wadolipva, halafu sa yo wo ndo warambusisha wanu, mwandzo wadolinda walipva rangu, ngesa wende wetsahe mafura. Eh, bien sûr, yo, Eze rupture za mafura ngazo. Donc, bon, kubaliana ma wantru waendesao mashirika, abo mauvaise gestion. Waziri ankiba hayi, swarafabi, walo nayo. Oui, oui, abo mauvaise gestion. Yo. Lazima wa reprenne, wadjuwe ukaya mafura yao ngayo essentiel. Ngayo essentiel. Hayina usiku, ngandzo wa stabiliser acquisition ya mafura ya hayina usiku. Eka kwadja stabiliser iyo, toujours le problème ngedjo. Ya, voilà, sasa, manifestement, pvanu hamwa shirika namna ila. Ngandzao formation ike permanente. Yo tsi ndrongoo, yo tsi mengoni zo handzi harumwa budget sha yo tsi ndrongoo ilo exécuté. Parce que quand même, na mapesa yo dekesewa. Ntsudjuwa izo. Abo mbe, ngadjo ratunda mi nawe. Parce que journaliste, mi nde chef. Mwana hangu ngadjo ratunda. Ni formation, yo ndrongoo muhimu. Ketsufanyiwa. Ketsufanyiwa. Ketsufanyiwa formation. Manifestement, mndru nguono, par exemple, Ngazidja, mndru ngudjo kantsi o bureau hahe, pendant 4 heures de temps, ngodjo ona hindru shiparo wari déclenchement, 20, 22, 23, ani, ngo coupé, omwendje ngo coupé hao, 2 minutes après, relais, à 1 minute après, et cetera, et cetera. Kani wahiriwaza, usiku wa siku moja rashinda razikonte, ha utunduzo utangazaji 36 coupures, ha masiku. Sha, donc, pvanu yo nandzo nambe, sisi sirikali, renge ndo la mesure ya hize problème. Ngaridjo henda de l'avant. Karina ukubali ribaki harumwa situation yinu, yahe ze déclenchement, mafura kayadjahulwa, na ze wanu kwadjafanya ze révision, karina ukubali. Yo c'est fini, yo. Yo c'est fini. Renge des options, ngaridjo zi appliquer. Donc, waziri, pvo risirejea harumwa éternel recommencement du mal, mana pvo zuzi nde mwatowa milliard, mwaziharamia, mazirikani ya mwengi. Tsihwambia ukaya, ngaridjo enda de l'avant. De l'avant, ngaridjo enda de l'avant, qualitativement. Ngaridjo enda de l'avant, quantitativement, madeli zingo fanyisha. Haina wakati. Sababu rirenge mesure ya hize problème zidjiriyo en termes de gestion, tsihwambia ba, nahwambia ba, tant mieux. C'est que sur le plan technique, ça laisse beaucoup à désirer, je suis désolé, hein, parce que peut-être pas tout le monde, mais en tout cas, on peut pas comprendre ukaya leo, ze déclenchement madeli wahamba, zike he namna ila, hein, ike kapvatsi prévision, ça zila zilo clair et net, ngono, ike, et cetera, et cetera. Yapvo, ramba ukaya ngapvo problème ya gouvernance. Ina mno, harumwa upande wa secteur ya électricité, renge mesure ya ze problème zilio, ngaridjo apporter des solutions. D'ailleurs, ngapvo des solutions qui se mettent en place, ikao, déjà mndru ngutsona ma, ngapvo frilosité, ngapvo wara, upande wa hele shirika kaka ngalao, pvanu inu ifanyiwao Pomoni, djo na reone maudu ye synchronisation yao na wanu Sonelec. Ila, dimanche, ila, dimanche. Non, maudu. Ah, ok. Ila solution kuu swafi. Ha? Hauka, hama nde hili ridjuwao, ngedjo renge ya Sonelec la journée. Bon, journée, waduka harumwa solaire, ngesa yo masihu, harumwa ze pic zahao, wendza harumwa ze, mais harumwa réseau bouclage kama lidzia, monsieur le ministre, sha yo, na mikataba kaisa ihisa, ramba ngando rangalie maudu, sha ngedjo hisa, ze ndrongoo izo ngarombao Mungu, pvanu mwiso wa décembre, ridje rifanye inauguration officielle parce que e bouclage ihisa. Naam, waziri, suala la pvili, maraya halidjilao wasenda nahu. Kakula weka tambu ya mwenge yo mtru handa wamfikiri wo nde Houmed Msaidié, wa Shimbude. Bien sûr. Houmed Msaidié waziri wa Shimbude. Na wawe wa usasiste dérapage za madhwamana wafanya amba otra wata zi média, ile waeleze ya maraya. Wa complice, monsieur le ministre, ama la complice, wamu, basi wamu zitawa zi média, wamu lagwana zi média bien. Chaque fois wamu lagwana zi média. Twambia amba, ndrongoo zini, rirenge zi mesure. Pvasani, tsidjuwa amba wantru wasurongoa amba, na mumtowe uwo, na mumtowe uwo. Watsaha aje na vinge solution za rambia. Neka na solution. Na wasi rina solution. Wa sirikali, twambia amba rina solution. Pvamoja déjà zini. Solaire zidjao, be pvwana zangina zitsodja. Neka zidja ntsomwirani, ntsomwambiana pvasani, renge cap de ini. Wami hali utangazaji, tsina suala na tsopvendza nilidjise, monsieur le ministre. Karatsodjuwa rabainisha production, i distribution, na commercialisation, zindrongoo zo za gérewa. Ngawe harumwa ndzia ndjema. Ngawe ndzia ndjema, parce qu'effectivement, iko ndi hurendao, Pvala dawo iko. Iko ndiko rendapvo. Udja hamwendzi ye ndjema. Parce que juzi, rifanya réunion, ritsanganyiza toutes les parties prenantes, y compris Sonelec, mais effectivement, mengoni mwa mahala ikao, ngapvo difficulté énorme, nde le suala lahe production. Na iyo, eka ye production ketsi maîtrisée, yapvo déjà hata zinu jitihadi zifanyiwao, za uswe solaire, hau inu hydraulique, ilo lingoni na izo. Yapvo kazina ugéré walo. Hydraulique madhwamana kasikiro arambia zikulu za puissance. Be harumwa tabwiti rafanya 0,3 kakula centrale. 0,4. Iyo ta quartier, monsieur le ministre, naam. Kashindu ya limati, ta yo, quartier. Pvanu yo déjà mbapvi. Parce que zo pia ngazo, madahili wahamba ngapvadjifanya bouclage. Oka ngapvo déjà ze 3,2. 3,2 za ika 3,2, selon le projet. Bon, on va voir. Wana haka définir, wangalia ngwa tanteo. Wandzo wa waswili yapvo, 7. Ngono, harumwa ye namna wa fanyishao, wandzo wa waswili 7. Et on va y arriver. Ngono, halafu wanu, antu, inu hydraulique, c'est à peu près, oui, 0,8 kilo mégawatt, c'est hydraulique. Chez izo wadjao, c'est un plus. C'est toujours un plus. La tête, pardon, vous dire problème de connexion. Et c'est le, on a la capacité. On dirait mettre en cause. Ngasina beaucoup de doutes. Ngasina beaucoup de doutes. Donc, ngedo lazimu riende harumwa palier supérieur. Hauna nuwasofu suala lini sirikali wasidjipanga djedje hau ngadjo nzambe après. Ngadjo nzambe sha pvambe ukaya, les réflexions ngazifanyiwao, des études sont déjà menées et seront menées incessamment, et les solutions qui seront préconisées, ngadjo zamba officiellement, wandru wazidjuwe na sisi ngaraamini ukaya ze solutions izo ngazidjo dja zipérenniser les productions, parce que iyo nde ilo muhimu, les productions, tout en continuant ze programmes zilio par rapport à munu rambao mix énergétique, ani ndo tsanganya wo mwenje thermique unu lo nuwapvaha, ne solaire, ne hydraulique, et un peu plus tard, ne géothermie, ilio ngazidja sha iyo un peu plus tard. Monsieur le ministre, wa maraya wendji wasanyesa ma mu accélérer, hususwan wananyatru walo harumwa isiwa sha Farantsa, zi projet cinématographique ndalo wazirao, mana mwa wahara na 2021, mtseke mba tout soit inauguré avant le 26 mai 2021. Djawabu laho ntsi nda harumwa suala lini. Iyo so harumwa 2021 bari. Si katsina calendrier ya 2021. Calendrier yahatru hama 2024. Firhao. Wo wamba wa accélérer, wa utsikindi, ya firhao. Si katsina calendrier ya 2021. Et le 2021, ce sera une année normale, calendaire comme tant d'autres. Et calendrier rilindao, ngedjo handisa en novembre 2023, et non pas 2021, katsina calendrier. Le 23 novembre 2023. Ah. Après ça, il y a calendrier nyindo adjia 2024. Donc, harumwa bilan ya Azali, ramo fanya bilan, mwananya Houmed Msaidie, wa iradhi, bilan itso kamba ya Azali reti yao. Stangu za mwende zini zikase l'économie. Tsuhambia ukaya. Monsieur le ministre, Ismail Zali suala. Wantru wendji wasonga maini pré-campagne ndo udjifanya o contre Azali en 2024, mana wa candidat. Trongo yeni. Wapi tsa derrière Azali? Wako jour. Ami si msoutenir de Azali. Pour l'instant, oui. Hata 2024, neka candidat, wami ntsu msoutenir. Ntsuhambia kama, tsoka candidat. Tsoka candidat. Tsina uka candidat. Ba wo sirena mazaidi, waswata Azali. Anda hule sisi, en tant que RAS, ngatsanganyihao pvadzima. Nasi, ne CRC. Yo nde objectif ilio apvaha immédiat. Elewa hao, sisi ngasi derrière Azali. Ngono 2024. Ngasi derrière Azali en 2024. Kapvatsi hata ambiguïté pvale. Ulawana na habari za ndani, una ustaarabu, una expérience, ungwalwa ya shimanga, mana uka waziri wakati mwingi, miri, zinkura, sangiwa miri, sikwantwa, tongozi, sidanganyiwa. Izo tsi bahi, hata mimi izo tsidofanya hano. Na wao wakati nakaongoza, tsidosifanya. Izo zizia la vie est restée telle qu'elle était. Ani, en tout cas, en termes de mandat, ze mandat zikaenda jusqu'au bout. Bon, ze ndrongoo za bouleverser entsi, réellement, rangu raredjei harumwa ye démocratie, rangu raredjei harumwa ye démocratie, ndrongoo ya bouleverser entsi, ndo kutsuzi. Sinon, c'est pas parce que wandru wandzao kura, wangwavuza makartasi, Ainsi va la vie démocratique, yo nde heli iliyo, na hunu ulimenguni pia, izo kazidja hundra Komori, ayo she, sha hata Brésil, ntsudjuwa sibari mbo Brésil, au Argentine, au Maradona hafa, muna mrehemu, mwana, izo ndrongoo za kawaida. Izo ndrongoo za kawaida, kapvatsi hata, ha? Kapvatsi hata ndrongoo za ushangaza hata. Kana mkombe harumwa iparti radhi kahudunga wenda harumwa CRC mwananya Abidha. Mna umani wona aye? Ashe en tant qu'individu, nono katsina umani na maudu amdjo enda Komoni, amdjo pvirani mlalio hao. Suala lo la suala muhimu, Monsieur le Ministre, ulawana na zi fonds ze Kenneth, ne Covid, gestion maraya wengi washemezao, makaso, na no waki harumwa zine. Ambia ukaya président ha demandé clairement et nettement, wandru wa public, namna ye mapesa yarumishiha, ye hazi ngefanyishihao, ye au cours ya cérémonie, ngedjo rendiwa public. Jusqu'à quand, jusqu'à quand, mana yo? Avant la fin de cette année. Avant, bon, yaani décembre, mana mwezi déjà wisa wasi. Mana tsi ni prioriser uhulipva le majeshi. Pvanu suala lini, lisi, mana mprioriser uhulipva le majeshi. Halafu wangu fikiri uka États-Unis wa prioriser wali mendo. Ah, car c'est États-Unis. Epvanu, kapvatsi ndrongoo hunu limenguni yatrende ya sécurité ya wandru. Kayitsi. Eka mndru ngena mo, ya pvanu ngwe handani ya uhifadhwi wo mo, ukaya mndru uvive nge vivant, de sécurité. E problème iliyo yapvo ka wandru wa prioriser majeshi. Kapvatsi hata problème, karaka. Ha, raba ndrongoo za amani, sifanye bebe ka ukatsina hata. Wasi siregeza, beza, yo zo ndrongoo za maraya, toujours, Monsieur le Ministre, merci, wa maana muhimu. Merci. Mana sirongoa ne za maraya, za, d'accord, tulo nazo wasi uzangiha directement. Maraya sena na hanyesa amba i régime ini itwa roho nyengi. Tagozi wa mtru afa prison, suala lini kalisi djangu haozu, tungu ilo mesange ze terreur ya mwentsi. Kapvatsi djawabu kinyume na zuluma wasirongoa. Itwa roho nyengi. Yaani, mtru afa prison, wo wasio na zo rongoa. Afu prison, oui. Arendwa. Il est mort, mort naturellement. Ma docteur wana usunga, usunga mono za procureur. Hein? Afu. Naturellement. Le rapport a été fait, ah, bah, il est mort naturellement. I publié wa sur quel, non, rapport de yuka place médiatique, alors, ah, wasi, mi ministre. Mon collègue ministre hadja, harambia en conseil. De la justice. Sha, mimi yo mi tsi ndo toshe ya mimi. Toujours, kata mwanongo, je cherche toujours à aller plus loin. Mimi, personnellement, je cherche à aller plus loin. Mwananyasi yo, Mngu na mswamihi, afu de mort naturelle. Hein? Afu de mort naturelle. Itwa roho nyengi de zipi. Ka wandru wafanya insurrection, wakana na bunduki. Ikoni kandani. Ha? Ka wandru wa kandani, ehe, ye mndru, samahani, tsidjari ribuwa de blessures za wandru. Sha mndru yaka prison, ya roha, ha, bala bunduki, ya henda harumwa camp militaire. Wandru wanga roha udje prison, suala lini kalisi djabu. Epvanu kutsuko fanya mahala apvaha ikao labda ze prison ngizo sur mahala hudzima ba. Wamba les États-Unis d'Amérique. Harumwa ze prison pia, wandru wontsi, wandru hata Farantsa, pvo hata hélicoptère idja pvala, isisi, indini, reni wandru wendza. Huku, yo, irudi zinu épiphénomène, zitsi ndrongoo zidjiriwo nkado zindji. Non, non. Et puis wanu tsi wandru wendji sana ngashipa huku. Non, ça de temps en temps, zo épiphénomène. Ukaya mwanadamu, hama de heli zidjuwa pia, haumbwa ha bien, ha mal. Ukazina udjuwa kwa kenzima uke imake. Naam, Monsieur le Ministre, wawe tsi nde waziri wa imahakama, be wawe tsorongoa, mengoni mwa zi éléphants politiques za ntsi. Wawe tsi faisait partie. Shisiasa, ufungwa ya Sambi na Salami, batazinera zini mahakama kesi. Shisiasa. Ehel na elewa mahakama ngayo organisé rapidement. Wakarongoa le 10 watsotowe calendrier karayiona, 10 novembre. Ah, bo mimi yamdjuwa ukaya, mahakama ngayidjo fanyisha haraka. Ndo haki wafanywa mahakama haraka. Ndo haki. 900 jours, ne haraka yo kareke ya lo. Na mwishiya, ane tabu, e tabu, wanu tsu ndo some sharia, amwatiye. Pvanu ngapvo zitrendwa ikao, justement, wohenda vers jugement, yo tsu nga wakati. Heshe trendwa, he qualificatif heshe trendwa. He qualificatif heshe trendwa. Ze sharia izo ngizo, izo zivote wala Azali yedja djapvo. Ze sharia izo sharia. Izo kadjadja zivote, zivote wala haye. Hata djo mkinisho kazivotewa harumwa yezi za wandru ikao ngwadjihundra harumwa ze prison izo. Apvo nge pvo, écoutez. Désolé. Mka harumwa ndzia ndjema na mwananya Mohamed Ali Soilihi, mheshimiwa Mamadou Kwezi, ba karanyesa harumwa gazeti mba problème yentsi nda Azali, kila rege harumwa ezi tambo. Leo, suna mwa pamoja na waye Azali. Bon, siasa. Sha pvala uduwaza ukaya CRC ila tsika mengoni mwa ma fondateurs. Ila karishiliana na mwanama Mohamed Ali Soilihi ki parti. E parti yahe, UPDC, e parti yahangu. Rayi. Rishiliana ka, rafanya alliance nanda mwa ze élections. Nanda mwa ze élections, rishindwa. Nena mndru atire ze élections zahahe. Ze parti yahe. Yukiro kiki. Ha? Yukiro. Ewa, ba izo ndizo zadjiri. Be kapvatsi umani, mi ntsina umani wangu mina. Mi ntsina umani. Mtu nishoka ye na umani, sha mimi ntsina. Sio na umani wa. La alliance ya parti. Monsieur le ministre, wa usire risege ya mwa suala lini. Sio kwamba kapvatsi mndru aula wa harumwa régime ini. Be insurrection wa idjiri accident. Kaufanya insurrection, wewe. Kaufanya insurrection. Udjimunise na bunduki. Yapvo ngodjo kaya, ngedjo lazimu uzilwa. Eka ngozilwa. Yapvo de uzilwa ha bunduki. Mfano, halafu ha, pafo, pvanu ngo tire, ola ye tire. Donc, yapvo yo tsi ndrongo ya kushangaza, eka ngapvo bali ya ndjia mdzima wa ila wara. Mais ya malheureusement, c'est un coup monté à toutes pièces jusqu'à ramener Faisal au Kandani. Maraya warongoao, maraya wengi. Muna waswami. Muna waswami, mi ntsina, bon, ntsina undjia mwe polémique iyo, zila ndrongo wandru waziona, zipviri, wale hao, zipviri, mimi, izo nambao, ndo ukaya, pvala ngapvo mdzima atsufa, ulo lopitali hata pvaha, yaka harumwa ekuyu, ulo lopitali hata leo, El Maarouf. Ona, donc, mi ntsina undjia harumwa ze débat izo, za ukaya coup monté, au tsi coup monté, hein? Bien sûr que c'est un coup monté. Et pvanu kaka tsi pvorenga ye terme yo coup monté, bien sûr, emndru yaka prison, yanikiwa bunduki, yadjuwa yaroha, yende hata Kandani, ngwandzo ke tsi coup monté, yo coup monté, maintenant, ntsudjuwe sens wini kawe coup monté yo, c'est le coup. Par le régime. Maraya, pvanu wasi rade harumwa, rade isanyo za maraya, mana. Bon, apvo, ye wambo iyo, tsi nde maraya. Wonu walo kinyume ne zindru ambao izo. Na iyo, c'est normal. Diaspora, diaspora, zile sweli yo mari wasa warve. Sawa. Na wasili wamba, wantru wengi wasi udépendre na wao, wasi wantru ndo wao wa Komoro walo. En tout cas, diaspora iyo ngefanyao partie intégrante na wa Komoro. Wandru ikao ngwayandzao he namna wo waona maslaha, ha? Ngwandzao yezi, ngwairemao, na iyo c'est aussi normal, iyo tsi ndrongo ikao ya ulazimu ishangaze. Maintenant, ze ndrongo zandzihwa Facebook, no wananyasi walo pvondze, izo wadjao ngatsi wandziwa, no wananyasi walo hunu ndani. Non, non, ngazandzihao. Donc, inu tsi problème de fond. Sisi izo riombao, ndo ukaya diaspora i continue uka dynamique par rapport ya ntsi yao, hein, à la fois, harumwa msaada wa ubali yao, harumwa le tumo, hein, na wadjau, harumwa ze critique, wadjodjo wazitowe, zisaidie, zibadili wo mwendo jimla, ikao, ndo ulio harumwa ntsi. Inu, ndrongo ikao, tsi ndrongo ya utaabisha, ya ushangaza. Na sisi, en tant que gouvernement, ngaridjo enda vers cette diaspora-là, na hususwan yinu diaspora ikao nge apporter plus-value harumwa ze projets mbali na mbali za ruhusu entsi waswili harumwa émergence pvanu 2030. Mwana parcours ya ujuu harumwa umva. Émergence d'ici 2030. Mwananyao ridja, nyumpara na habari. Ndo mimi ntsuma. Paro téléphone ya namba. Attitude ya mtru candidat 2019, aja asa bio wantu. Yo nde droit. Élection. Yo nde droit yahahe. Na pvapvaha, c'est ndo na ntsi ho juger comportement mandiyo. Tsi ndami. Mi tsi ngwadjo ni juger. Mana mimi sûr ka ndo ka candidat 2024. Kadjanambia, sha ngami sûr. Swira maridja soka candidat 2024. Na wa ulana na masuala ya vitsa pia, relewa matsi tekeleza mauruma ya maraya yo, maokasona ma wantru wo ndjema, tenda yo, avoka Nyambulini mwandzani wangu. La voix des sans voix, journaliste toujours ana attitude ya uka côté ya ma victime. Bilan ya maha mine positif ya régime ni kwezi pour équilibrer l'information. Nitsuhambia izo zifanyishao za chantier mbali na mbali kao ndizo nezidjao. Tsuhambia uka, malgré tout, malgré deux coups durs, cyclone, na wade mondialisé. Hein? Donc quand même, le pays est resté debout et il avance dans le bon sens. Eka apvaha bilan chiffré zo hadjo uja à la fin de l'année, président ngudjo zi présenter harumwa ye assemblée, hein, comme il est d'usage harumwa constitution. Ani wa suala lo muhimu, Monsieur le Ministre, na lile mkini urongoa pvali ni suala la mwiso. Shindzuani na Shingazidja. Atsopvenda urambi mawaswiya ntsi ndo atsoshinda utowa, hata Undzuani na Ungazidja ulawe, ile wantru waregee harumwa. Nishi. Wa mwengi, wa mwengi, Monsieur le Ministre. Entini. Undzuani na Ungazidja. Pvale msaidia bloquer le hule, wele mba ya hule, rasaka amalidziha. Yo, hata wa mdjini hatru Maweni, au rongoa région yangu Mbude, o rongoa zo contre Mitsamihuli. Hein? Et cetera, et cetera. Marseille, o rongoa zo contre Paris. Donc, pour revenir, testament ya Beluile, mamtu atsawe 2021, afanye testament, ala leo partager fikira. Wani politiki, position na polémique. Parfois mndru exprime position, parfois mndru exprime politique, polémique en fonction nizo e mwananya qui est devant yahamba. Donc mndru udjo udjibu, hein, d'une manière polémique. Donc, il a réponse polémique. Belo akotsa tse polémique ya mwaintsi. Ah, il a réponse polémique parce que apvo, hakaudjibu. Hakaudjibu ndrongoo zahambwa. Yo kivu. Pvanu nga mndru, sisi, katsi obligé na wakati tsodo djizia, harumwa udjibu. E namna wananyasi waratakeo. Katodjo wadja, wakati mtowe. Ha, eka leo mwananyaho, ufanyao siasa mada, wamba ukaya, lemna kuwa apvo. Ha? Ntsina udjua na wamba kama ufanya testament, yo, wazi baridi. Le problème, yo, là. Mais de toute façon, ce ne sont que des paroles. C'est tout. Hein, et les paroles s'envolent. Zo tsi acte. Donc, ngarizirenga, ule Beluile yahamba apvo, fasiri apvo Shikomori, kapvatsi hata. Naam. Le Beluile yarongoa. Sha tsu wambe ukaya ngapvo wasaya trende yarongoa, pvahaka umdjibu. Yapvo c'est parole contre parole. Sha iyo ketsu engagé avenir ya ntsi yahatru, ze parole izo. Ya avenir ya ntsi yahatru, ika ntsi harumwa mikontsi ya kisharia, ngapvo constitution, ngapvo mandat, hein? Le débat ngedjo endelea, polémique soit-il, ngedjo endelea, mais ekapu, e sirikali warenga, ye vision yahe raisi wahe daula, ye ze efforts zahahe, ndo ufanya uka effectivement, ye ntsi indjie harumwa dynamique ya émergence, ya djo waswili kamwe ngwapvendza en 2030. Naam, rende rilance projet facilité emploi, ni makele pvanu ili mbawana taabu ndziro ndziro ya pare na madji. Yawo ya madji ya zuruhusu, Monsieur le Ministre. Wala harumwa situngo risikia, urasa kara parokia mwaru, mwaru ya baoni waswa nyuma kele, ta upara lera dini. Sasa urudi makele wao tsena. Wa mtsa. Nakofikira mbapvani wawe, nde mtsa mduvani, nde watsata, upasha ta wanyuma kele. Uswambe amba indzia ishaandzwa mwa muda mshashi pvanu. Hata d'ailleurs, je crois amba pvale waziri wa aménagement du territoire ahunu, iyo etsu amisa, hana mna tsoshindao. Ya madji na ja projet iyo haraka. Namna mtsoshindao. En attendant un grand projet. Bon, mais bien sûr, hein, pvasa, il faut répondre à l'urgence, mais il y a un grand projet en cours. Bon, eka isa isinyewa, le djo djidje tsena, i renforce izo djo andisa ufanyiwa haraka pvanu. Donc, fonds propres, juhudi zisifanyilwa, kakula wakati wasinike mwananyashe, yani, ça, il le faut, oui. Bazi nde fonds propres. Nyangu 2016 ta pvasa ni. Bon. Masanduku ya mali wara zimakisaji. Non, ngapvo fonds propres, ngapvo, ntsi ya endetté jusqu'à ngapvo fonds propres, ngapvo fonds propres, ngapvo des aides zilawanao na Banque Mondiale, na Banque Mondiale, wo saidia wo razima zipesa. Wo saidia mbidi wa razima. Donc nyangu rangi ya razima kisaji, combien de milliards, monsieur le ministre ? Sudjua millions, mais c'est en dollars, izo wa razima, djo andisa dans les années 2030, oh, labda uliva. Sudjua, je n'ai pas un chiffre exact, sha, et comme nous voyons par rapport au projet, mais c'est 200 à 250 millions de dollars. Donc, wazi dhwamana iyo bado lo nazo karatso djua rabaya ye interview yatru ra karadzisa habari ya suala lo muhimu. Basi dhwamana zavira ukanazo, na dhwamana zilani wa karibu na masuala yome. Mna habari za Bashar Kiwani, taupara zinera zini, i conférence des bailleurs, wantru wapara, yo masuala meli, na yo liyafanyo suala la mwiso. Maintenant, entre autres, malheureusement, hazi relations zanyu ne Kuwait. Ne vlo dossier ba ya parallèle, harumwa li. Aha. Bezizo, Iyo isifanya l'objet ya procès inu. Malheureusement, itouché l'ancien président Sambi. Donc, trongo pia cela, et s'il y a autre chose, cela, il y est parmi. Donc, patrona gouvernement, basha kuwa na no procès yo, hein, pour situer les responsabilités za harumwa trongo zirongolwao, za citoyenneté, plus particulièrement gestion ya ze fonds. Elewa. Donc, iyo trongo ya pvili, conférence des partenaires au développement, yika dans quelques jours, on fête l'anniversaire, dans un projet za vavo, petit à petit, on va faire des engagements, wasija, hein, wa Égypte, wa Espagne, wa Chine, pia wasija, wasifinalize zi projet zao, wasiosinya mwaha unu, wasiosinya en janvier, jezi. Monsieur le ministre, ruvoshela marahaba, rufereshana tsena vo zuzi unauguré hôtel, pvale Galawa. Wanya wale mwadunga. Wale Armada, oui, karawadunga, kasi shida. Wende zungu hawangina, wandzo wafanye, watsoja na wangina tsena, mana pvale pvasani, zitrende siti ntraru, donc wana wangina tsoja, wana wangina tsoja wangalie pvavo ntsini pvavo. Alamani. Alamani, hein? Wazitrende ndziani, haraka. D'ailleurs, amani wao watsoja dimanche prochain. Watsoja Moroni, donc, watsoja, wangalie. Mana warenyesa zi plan walo nazo za uréhabiliter na ureconstruire la amani. Hali zila na nyangwa Mwali, zisiwa kwa wazudza, ho, ina habari nje. Wana ilo wali. Wahudwa, wa projet. Projet ya l'hôtel. Naam. Mwali. Hadisi na wantru. Swali nafanya l'hôtel, kaka afanya tunda zao. Karahudza, bien sûr, l'hôtel yo fanywa kama ardhi. Hein? Na ka wantru wasujofanya zo investissement, c'est lazima ruwa rassurer. Hein? Harumwa zi investissement zao. Na zi investissement zirongolwa amba 80, 100 millions de dollars. Donc il faut les rassurer. Izo, neka zija zifanya l'hôtel, l'hôtel yo isibaki pvapvo, i ardhi isibaki pvapvo. Hein, djazi l'hôtel zafanywa à gauche à droite, à Maurice, na havini ho, Maldives, au Tanzanie, Zanzibar. Shikiri zile zao. Zile tsi zao, zile wantru waja investisse. Be, pvasani zibaki zao, mana za harumwa entsi yao. Donc, yo nde terme ya investissement, be karawapva ambari zile zao tu. Wajofanya zi l'hôtel. Kafanya. Harumwa i couloir ya zi ministère zao, zi kartasi zitso charge madhwamana pia waendese mwenge na madji, wameza ndo hurege ondo wasinye. Ini habari ya kweli wao. Turongoa mtru atsaharenge place na jana mbezo atsofanyao. Kila mtru atsaharenge place ya wanu walo. Watsolawa, bien sûr. Mana iyo, mimi. Hata wami ntsolawa. Ha? Ha? Welewa. Be, harumwa i aspect spécifique ambayo nde ya énergie, nde ya umwenge. Yatrende très sensible dans nos populations. Ce qui prouve que pvani ridévelopper ha swafi. Mana usona amba pvasani nécessité swafi swafi wa Komoro waitsahawe. Tsi nde ntsohole ya Onicor. Nde umwenge. Yo c'est prouve amba pvani vraiment le pays a évolué. Elewa, wantru pia wastaona. Basi yo ya sensible. Kila mtru atsahao. Arenge place, na proposer. Aje tumba atsahanda. Pvwala we décret au pvwala we arrêté akentsi. Na proposer solution za harabuzi. Pvona ende na nange ho, arongoa mbe zwa tsopara. Wa proposition zijao. Zijao za réforme. Wambili za shimsa mdulu, mba tsizuwa, be tsizongwa, wanake nsi wa. Wa proposition zijao. Nazo ramula maza bonne position. Zirongowa za réforme. Ili wa Komoro wapare umwenge ha namna wa. Bien sûr, les autres, ils sont portés par d'autres personnes, ça c'est vrai. Expérience ya CEE, karisubutu iregea. Sitwali pia solution. Twambia amba dans très peu de temps, tsojana na solution zake. Monsieur le ministre, harumwa micro-trottoir wefanya pvo zuzi, wa maraya wendji rapva mrongo, wantru wafanya hazi za mihono, rwapara 10 heures, mba wa mroni mtsambo wafanya hali. Ça fait partie. Wamveleshe waziri Houmed Msaidié, barua na urais wa daula, bana mrenge fete zidhwamana zanyu, be umwenge unu tsojo déstabiliser ntsi inu. Trongo yo possible ou pas? Ah, heli mtru aonao, effectivement. Yo possible. Ndele na hamba ukaya apvaha, le Comorien, quel que soit le niveau yahe, ngena besoin ya ukana mwenje 24 heures sur 24. Yo apvaha irende ha revendication fondamentale, yo sawa na ula shahula. Donc, yapvo effectivement, yo défi, ya lazimu très rapidement si sirikali, rireleve, rirégler le suala ilo. Naam, hau wakati rakara volo hao wasuya ntsi ndo vao wananyao wa opposition kwezi. Haulawana Mimi ngafikiri kaya, bon, rôle nkuu ya opposition d'ailleurs, ndo kaya waangaliye ze actes mbali na mbali, zipozewao, hau zitsopozewa no wandru walo harumwa sirikali, wambe izo wafikirio. Sha tsi ndo hena wakati, bon, ndo bangu, tsi ndao pia, sha hena wakati, watsodo ndrongoo za batwini, na appeler à la haine, na izo, alors que rôle nkuu ya parti politique, c'est l'éducation, éducation yenu. Namba uka leo mfano, ministre Msaidie, ngawe na énergie, voilà ze problèmes, sisi, yapvo ngofanyo ndo, ngofanyo nayi, hau toolwa, hau solution ya djoka ndjema ndayi. C'est ça le rôle ya parti politique. Bon, ça eze haine, bon, malheureusement, zo caractérisé pvapvi comportement politique yahatru, sha tsi ni yangu mi ndo parukana haine, na mbi tso kwa yontsi mi urema zitrendwa, mi tsi ndo rema wandru, sha mi urema zitrendwa zifanyiwa siasa. Donc, voilà, yo ndizo na, eka wandru waredjeyi ye namna iyo, yapvo ngwadjisaidiao, ngwadjisaidiao wo, puisque yapvo ngwa communiquéo par rapport à des projets, wadjo djuwa ke wadje wazitrendze yani, hau wandisa usoni yentsi, ha? Yapvo ngwasaidiao yentsi indirectement parce que yapvo ye sirikali pvao, à moins d'être, uka wafwe mashishiyo, wafwe matso, wadjo zishiliya, warenge, warengeze, halafu yedji, isuka pvaya ya participer harumwa ye développement yentsi. Ya yentsi, naam. Zirala msinza ORTC zile zilipvo soneleki karifanya namna. Sovesi rasi proposer zalawa hule zafaidisha matangazo, mana rifanya hazi muhimu harumwa yentsi ulawana na matangazo. Tavwanzo rakorumwa makatso fungiha. Pvanu interview yao kaikomo, mwandzani wangu, una Monsieur ministre, olo jore ela ya masuala. Ata pvasa nina soza anivinga nivele. Simanza wako, simanza wako. Hoho, anivinge. Simanza wako ya zirala msinza, mana wantru wengi. Basi, ntsuambia waziregeze, ne urilishe tranquille. Bon, c'était, ok. Ok, marahaba mengi, waziri, wao tsonana wakati wangina, watsungizi watukufu wa i Comores Magazine, simvoshelea marahaba, Comores Magazine, pvamoja na i Vana News, simvoshelea marahaba, waziri wa i ankiba na le swarafa la umwenge, awo tsoregea, tsomregeani wakati wangina na mtru wangina, au nde waye waye, djeri idzise masuala mengi ilio makayasi mema mema ulawana na le swarafa de unani zatwamba ipont ya hydrocarbures, ile mwana poro ule pvale, suna mora vunzia, pvo waziri asikizo ndrongo. Kweli, kweli. Donc, pvapvo risimia Mungu, ma mengoni mwa zi projet watso site onziani, mana ile mengoni mwa zi poumons économiques zentsi. Wassalamu alaikum, Monsieur le Ministre, rifurahi i ouverture yaho, pvo kusisa wana certains bandits walo na président, ilio ba wale shia micro, wo kakiro aridjibu ya masuala. Wassalamu alaikum.